Chcesz kupić sobie nową grę? Kupuj tanio i bezpiecznie na energię. Tysiące gier w najniższej cenie. Mieliśmy zwykłego korzystać z rynku zająca, który przejdzie do świata najtańszych gier. Nie ma żadnego, kupuj na energię. Nawet nie wiecie, jakie to satysfakcjonujące, kiedy po tylu turach wojny totalnej z przeciwnościami modyfikacji, jej nikczemnymi zagrywkami, bo dopiero poznajemy moda, przeważającymi siłami nieprzyjaciela i zajęczym amebizmem udaje ci się ustabilizować sytuację. Ile Ameryczka ciągnie szekli z handlu z nami, a pomarańczowy coś tam mówi, że bilans handlowy mu się nie zgadza. No zobacz! Zobacz, jak tutaj burżuje zakapitalistyczne wyzyskują nasze te, jakie dobra handlowe ciągną z tej Japonii. Mniejsza. To było ostatnie odcinki, to była wojna totalna, a dzisiaj mam nadzieję skupimy się na rozwoju ekonomii i przygotowania do ofensywy na Edo. Być może, zobaczymy. Na pewno chciałem mocno podbustować ekonomię naszego kraju, żeby dostać się do lepszych budynków i do lepszych jednostek, nie? Więc dzisiaj tak, mam nadzieję, będzie ekonomiczna chłosta. To, co zajączki lubią najbardziej. Tymczasem, to co wam powiem, to Aveya, Zajczan z tej strony, Shogun oczywiście na modyfikacji Master of Samurai? Kurde, już nie pamiętam. Łapę górę, soczysty komentarz oraz przypominam dzisiaj, o czym dzisiaj przypomnimy? No chyba o Discordzie klasycznie. Wchodzicie w pierwszy lepszy film Zająca, rozumiesz? Scrollujesz tutaj, masz opis, w opisie masz wszystkie ważne linkacze, no i na przykład sobie klikasz, pyk, przenosi cię do Discorda. My Discorda mamy natomiast w formie apki. Dzisiaj może na przykład kanał Zwykłe Dyskusje, te zwykłe dyskusje, rano przywitać się ze wszystkimi, pogadać, ponarzekać na pogodę, podywagować o życiu ze wszystkim, o niczym, ze znajomymi albo z randomowymi osobami. Polecam bardzo serdecznie Discord znajomego wbijać, dywagować z Zająca też tam, pingować i o różne rzeczy go pytać, a może propozycję jakąś machnąć. Ktoś zaproponował jakąś kampanię z tego, pomyślimy, zobaczymy, a tymczasem wracamy na Shoguna. A w Shogunie klikamy znajomego końca tury. W sumie mogliśmy zrobić tak, że tych naszych agentów, tych, którzy tam mają boostować zadowolenie i crime ścigać, mogliśmy ich pojedynczo porozdzielać po osadach, żeby szybciej awansowali, bo jak jest chyba ich 4-3 w osadzie, to oni dzielą doświadczenie i wolniej awansują. No ale my potrzebowaliśmy ich na już. No bo wiecie, tam była rebelia, Jezus, ile my tur przez tą rebelię stracili. Także teraz możemy spróbować to zrobić, jak będzie kilka tur spokoju, stabilizacji, porekrutować Ashigaru jako garnizony, a tych agentów na razie porozrzucać, żeby może sobie awansowali, coś takiego, chociaż oni już powoli zaczynają awansować. Development, czekaj, to jest technologiczny, tak? Trzeci poziom? Trzeci poziom, nowe technologie! Uuuu! Nice, bardzo dobrze. Kongos, nie, co to jest? Shipyard von Cowes, nie, kurde, szkoda, że Gdańsk zatonął, szkoda, pamiętamy Gdańsk? Serduszko, F na czacie, świeczuszka dla Gdańska zatonął, próbowałem. Musimy odbudować flotę, już mam sprytne, chciwe plany odnośnie tego, że Sagami będzie naszą prowincją militarną, totalnie wojskową, jeżeli chodzi o jednostki. I tutaj port też wojskowy zrobimy, fajnie przy kolei, strategicznie umiejscowione. A Musasashi, jak tak sobie rozkminiałem, to tutaj będzie potencjał na gigantyczną liczbę budynków produkcyjno-szeklowych. Bo cały czas nie wiem, jak tu działa ta ekonomia, jak boty działają i co my źle robimy, bo ja ciężko też planować sobie miasta, jak nie mamy przeglądarki budynków. Ja to wszystko w sumie w ciemno buduję, bo ja nie ma jak tego sprawdzić. Nigdzie na stronie moda nie widziałem, jak te budynki się rozgałęziają i jak one na siebie wpływają, bo to jest tyle tych budynków, tyle rodzajów, że to jest masakra. A jak klikniemy prawym, no to Wikipedia Shoguna oczywiście nam nie pomaga, no bo to jest oczywiście powstaje w wersji gry, a nie z moda, więc ciężko to rozplanować dobrze, nie? Jak się pierwszy raz w ciemno klika. Technologie, trzeci poziom technologii. My robimy prywatne akademie, plus 10 do researcha. To w ogóle co nam daje? Plus 10 do researcha, to będzie plus 20. Minus 3 do zadowolenia. Wszyscy generałowie są bodyguardami z rewolwerami, okej. To może nawet lepiej. I plus 5 do Commod Units Limit. Są jakieś limity na jednostki? Nawet nie wiedziałem. Trzeci poziom. Czy mamy coś? To by było fajne, bo tu budynki są tak drogie, po 20 000, nawet więcej, więc minus 5 to już spoko daje. Bogactwo też byłoby nie głupie. O, plus 2 do represji. Redukuje crime. I jeszcze lepszy police office. Cenzurka. Zrobimy prywatną akademię, a potem cenzurka. Można stakować te? Nie. W sensie shiftem nie można. Jakbym chciał, to mogę tak zestakować, ale mnie interesuje to
a potem to. No dobra, dobrze wiedzieć, że mamy nowe technologie, mucho importante. I te -3 do zadowolenia, no i tu już są oburzeni oczywiście, no bo jakby inaczej, bo jakby nie byli oburzeni, to nie byliby sobą. Ale możemy zrobić tak. Próbuję zrobić balans, żeby wszędzie proszoguny rosły, ale to nie jest proste. Dobra, proszogun rośnie, proszogun rośnie, proszogun rośnie. Teraz tak, musimy przerzucić powiedzmy dwie jednostki. Jest +2, tu jest -2. Tych dwóch żbiczków tam pójdzie. O, US Cavalry i tu są jednostki, rozumiesz? Zagramaniczne kawaleryjskie. Moglibyśmy agenta. Agenta można by porekrutować. To w ogóle trzeba by rozbudować, nie? W końcu w ten port zainwestować, bo... Oj, właśnie, ile myszykielków? 1700 z handlu? No szczerze to liczyłem na 3 razy tyle, bo my tutaj, jak widzicie, troszeczkę rzeczy już nawet intrantnych, inkluzywnych produkujemy, eksportujemy. Z Francją, z United Kingdom, Wielką Brytanią handlujemy, ale jest jak jest. Napraw ten port. Mówiłem, dzisiaj mam nadzieję, że cały odcinek będziemy się skupiać na budowie, rozbudowie. Nasza główna armia leci na razie do Surugi. Agent na razie dalej jest zwiadowcą. Yari Light Samurai, Yari Light Samurai. Co ty do mnie gadasz? Co ty do mnie gadasz? Bandyci, rzezimieszki. Lekkie niepokoje. Dobra, możecie tu przezimować w tym porcie. Ewentualny plan na wojnę Zedo jest, że tutaj główna armia atakuje, a w Musashi się bronimy. Tylko problem jest taki, że potem są znowu dwa do nas wrogie klany i nie wiem co my zrobimy. Potrzebujemy więcej jednostek na przyszłość. 7000. Chciałbym dalej trzymać się założenia, że inwestujemy głównie w tą prowincję. No i tu moglibyśmy zrobić te Police Station, ale to ma być osada przemysłowo-handlowa. Przemysłowo-handlowa totalnie. A żeby to się kombiło, to jest naprawdę tak przemyślane, z tego co już ogarnąłem, że można robić full tradycyjne budynki i je kombić i można full przemysłowe je kombić. Oczywiście z nowoczesnych więcej zarabiamy, no ale jest problem z zadowoleniem i tak dalej. Natomiast z tych, jak robimy templatkę pod tradycyjne, to mniej zarabiamy, ale nie ma problemów z niepokojem. Tu będzie industrializacja. Po moim trupie będą jakieś tradycyjne doja. Po moim trupie. Buduj fabrykę. 5000 na fabryczkę. Budujemy fabryczkę. Budujemy fabryczkę. Potężną fabryczkę. Naszą fabryczkę. A jakbyśmy tak lekutko jeszcze podnieśli podatek? 8900. Te osady zaczynają zarabiać. Tylko teraz będzie duży problem z zadowoleniem. Tu jest 0. Tu jest -4. Tu możemy na jedną turę wyłączyć. Zresztą ta osada już 699 zarabia. Jedną turę mogą się pobuntować, tutaj żbiczki idą co prawda 2 tury, ale będzie git. Poza tym jest zima, zima daje... Aha, tu mamy w ogóle +2 jeszcze przez 5 tur, trzeba pamiętać, bo w końcu ten bonus spadnie i wtedy będzie problem. 9000 na turę pozwoli nam powoli zacząć mocno inwestować i efekt kuli śnieżnej coraz więcej zarabiamy. Tu w ogóle jest kolej. Tu można tą koleją w ogóle jeździć? To nie jest nasza kolej. Enables Railways. Okej, trzeba by jeszcze jeden poziom zbudować i to jest to. Tu jest ciuchcia. Ciuchcia na razie nie zająć, bo i tak niewiele moglibyśmy jeździć. Dobra, skipujemy turę. Nagaoka, drogi Nojanie, poznaję cię w tych twoich carskich zielonych mundurkach. Twoim przyjacielem jest Anzu, nasz przyjaciel. Walczysz z Kuwaną, która walczy z nami. Walczysz z Gujoya Hayamą. Zdrajcy, bandyci, ja ich pamiętam. Którzy z nami walczą i walczysz z Numantą, która jest naszym rywalizującym partnerem handlowym. Jesteśmy bogaci, power moderate i mamy 18 prowincji, jesteśmy szoguńscy. Słuchaj, za przyjaźń z nami się płaci. Umowa handlowa i masz 20 tur military akcesu i płacisz. Płacisz, mordo, no coś tam zapłacisz, prawda? Zając znany jest z handeli i wyciągania szekli. To jest nasza marka. Wyciąganie szekli i handeli. Goddammit. 23. Twardy zawodnik. 11. Nie rozsierdzaj mnie. 1. No dobra, dziś masz dobry dzień. Deal. Ważne, że umowa handlowa. Ile będziemy zarabiać? Nie wiadomo. Podpiszmy to, podpiszmy. Bo oni kontrofensywę robią, my z nimi graniczymy.
Jocie! Ej, to my możemy wybrzeżem polecieć. To jest bardzo dobry sojusznik. Nojan z odsieczą przybył. Nice. Nie wzywam ich. Nagaoka niech się zajmie tam do puszowaniem tej Numanty, chociaż my z nimi handlujemy, ale niech będzie. Znowu złamali te, znowu jeszcze bardziej wpłynie to negatywnie, ale spoko. Nie wzywamy tych sojuszników, ale my jesteśmy gotowi na tą wojnę. My jesteśmy gotowi, zwarci. Tylko nie plądruj mi portów, proszę. Bo flotą na razie nie mamy co się ścigać z nimi. Ten znowu pływa, mnie to tak boli to Matsuma, bo oni... O, rebelianci. No Edo niestety nas zaatakowało. Zblokowali port handlowy, ale spoko, mamy nowego sojusznika handlowego. Chłop jeszcze stanął zimą, rozumiesz? Ja tu sobie podchodzę do naszą militarną armią, bombimy go totalnie. Odkąd jeden z widzów, jak robiliśmy serię na głównym kanale z Broken Arrow, zwrócił mi uwagę, że za często mówię bombienie. To mi tak to weszło, że non-stop na wszystko mówię bombienie. Rozumiesz? Rozumiesz. 10 000 szekla. Dobrze. Bo mamy artylerię i katiusze i będziemy bombić. Cieś. Nie no, muszę to zrobić. Nasze gradziki. Kurde, jeszcze żeby flota była, to pociski manewrujące by spadały i skanderki, rozumiesz wszystko. Chodź, chodź, mordo, poszczelamy się. Ty, a jakby przerwać tą serię, odczekać 2 dni i robić nową serię tylko pod tradycyjny, to Talent Creek? To ma taki potencjał pod jednostki tradycyjne, a jeszcze jak te katiusze odkryłem. Tradycyjne one są. No, nosi mnie. No i zaczynamy zabawę. Artyleria dostarczona. Zza wzgórza będzie ostrzeliwywać. No to zaczniemy od szrapnelków. Szrapnelki proszę wycelować w wrogą piechotę liniową. Pyk. I pyk. Proszę bardzo. Na dzień dobry. Szrapnelek. Troszeczkę za wzgórze, ale ta artyleria tutaj po paraboli wali. To nie jest ta zwykła artyleria. Pu. Jak to zabolało. Jakie to słodziutkie. Może jeszcze od razu możesz drugi raz szrapnerek walnąć? Co ty gadasz? No to wal od razu. Jeszcze ta piechota z tyłu dostaje. Bombnij tam sobie. Dobra, nasi dobiegają. Oho, wróg, ja zapomniałem, że wróg ma katiusze. No dobra, ale tylko nie po generale, nie? Bo jak mi dajmio ten mega doświadczony padnie od takiej katiuszy, to będzie płacz. No, te katiusze fajnie wyglądają, ale bardzo mało damage robią. Oho, wróg trochę za blisko po... No, jednak ta artyleria aż tak dobrze rozstawiona nie jest. Ty, oni łuczników mają! Oni dzicy są! Co ty gadasz? Piu. Nasze katiusze odpowiadają ogniem. Katiusz na katiusze. Dobrze. Artyleria gdzieś tam sobie po flankach strzela. Możecie celować w te jego katiuszników. Nasza kawaleria na flance, snajperzy też na flance. A tu w ogóle nie podszedł, więc możecie podbiec. Gdzieś tu podbiega w centrum. Poślij naszych samurajów do walki. Myślałem, że on w ogóle nie dobiegnie. A jednak dobiegł. Dobra, strzelajcie tam, uważasz z tą artylerią. Wiedź tutaj. Wiedź sobie tutaj. I wiedź sobie tutaj. No i pysznie. Katiusze lecą, tylko nie po naszych, bo bardziej po swoich walniesz. Dobrze. To są samurajowie z Yari. Poproszę szarżę na nich. Oni mogą być prolatyczni. Także po tej szarży od razu was wycofaj. Tu już strzelcy, snajperzy asekurują odwrót, żeby strzelać w to, co wybiegnie. Dobrze, pysznie. Kurde, ej, większe straty ponosimy, niż mogłoby się wydawać. Tymi samurajami dobiegli. Ci nasi na wzgórzu nie za bardzo chcą czasami strzelać, mimo że powinni ładnie mieć przewagę wysokości i nic im nie powinno zasłaniać. No, ci też nie wiem, czemu nie strzelają. Ej, kurde, większe straty niż myślałem. Nie doceniłem przeciwnika. Myślałem, że my go wystrzelamy na podejściu. Dobra, uznajmy, bo tutaj straty będą niepoważnie duże. Niepoważnie duże będą straty. Dla potrzeby fabułki. Dla potrzeby fabułki uznajmy, że przechwycili nas wrogowie, kiedy zmierzaliśmy na zimowe kwatery, żeby sobie odpocząć. I nas... No nie, może ty mi się podosa... Ale dobra, oni nic nie zrobią, prawda? No nie mają prawa nic zrobić.
Wróć do siebie sobie, chilluj na spokojnie, chillera utopia. Ta druga armia dobrze jakby wysiła. -6. Patrz jak się... Aha, bo tu w ogóle crime rośnie. Czemu crime tu rośnie? Jakie ikoiki buildings? Tu jest military dock. Fabryki generują crime. To jest wysoko rozbudowana prowincja, rozumiesz, że są problemy. I są problemy i to duże problemy są. To jest -6, tak? Ta osada generuje 300 golda. Shigaru? -1. Jeszcze jeden oddział Shigaru. Dobra, jest natrytytka, ale tu trzeba będzie coś pomyśleć, zrobić z tym. Przezimujcie sobie w tym porciszczu. Zrekrutujmy... Ty straciłeś jedną jednostkę piechoty liniowej, nie? Zrekrutuj... O, tu mamy tych snajperów. Tylko, że ci snajperzy nie mogą zastąpić piechoty liniowej. Daj ze 3 oddziały piechoty liniowej. Wy siedzicie w Musasashi jako garnizony. No i tu trzymamy szekle, żeby w końcu te główne budynki zupgrade'ować. Ty, ta Nagaoka to ma chyba z 4 pełne armie. Pytanie, co oni mają w tych pełnych armiach? Kurde, no boty tutaj mają na tym poziomie trudności zdecydowanie lepszą ekonomię. Kurde, mieliśmy turę, odcinek sobie poświęcić na chillerę utopię. Rozumiesz, że to znowu wojna z tym Edą. Myślałem, że chociaż poczekajmy, aż zima się skończy. Ale nie, muszą walczyć. Muszą walczyć, muszą atakować, bo nie wytrzymy. Jeszcze jak nie zaatakuje. Wojna totalna, powiadają. A ja przepraszam bardzo, co to za buntownicy? Co to jest? Była rebelia, nie wiedziałem o rebelii? No dobra, ale tu mamy, to jest ten port, nie? Ten port z tym fortem. Powinniśmy ich wystrzelać. Nie podejdą. A dawaj, stoczymy sobie tą bitwę. Pamiętacie? Pierwsza bitwa tej serii była o podobny port. Proszę państwa, będziemy się bronić. Ale mogę nawet przed murem się rozstawić. O, to jest fajne, bo wtedy rozstawiasz te jednostki pyk, że stali pod murami, niczym nie rozumiesz Trojanie, a z góry nasi strzelają. Coś pięknego. No, interesujące. Dobra, rozstaw naszych strzelców. Dziś w kluczowych miejscach, żeby sobie pyrkali po oponencie. Nie wiadomo skąd, z której strony oponent zaatakuje. Mapa mimo wszystko jest duzia. Today, sir, we defend. Ja mam nadzieję, że wróg... O, bo my już zaczęliśmy strzelać, że wróg to w ogóle nawet, że tak powiem, nie zamoczy stópki i nie podejdzie. Takie mam chciwe, ambitne marzenie. Dobra, wszyscy powinni ładnie strzelać. Ten oddział również. To jest... Ty, mamy te kosztal battery, ale te kosztal battery może strzelać do środka? Co ty gadasz? O kurde! Ale to by musiała być flota, ale jak to flota w tej bitwie? No to nie. No to nie, panowie, kurde, myślałem, że wy możecie to obrócić. Dobra, czy oni w ogóle podejdą? Oni nie mają prawa dotknąć murów, prawda? Kurde, bo jak wejdą na mury, to ci nasi strzelcy mogą sobie nie poradzić, tak to trzeba będzie cofać. No łam im moralki. Kurde, w sumie niewielu ich ginie na tym podejściu. Oj, te nasze smutne wieżyczki zaczynają strzelać. Niewiele damage, to dużo huku, mało damage robi. Z tego co pamiętam. Ty, no także wam powiem, że oni pewnie tu wkraczają na nasze tereny. Wejdą, niestety, ale wejdą. Trzeba będzie się bronić. Kurde, oni zawzięci są. Ej, my możemy to przegrać. No nie mów, że my przegramy na rzecz jakichś rebeliantów. Kurde, dzisiaj miał być chillowy odcinek. Sobie chillujemy, rozumiesz, ekonomię kręcimy. A tu rzezimieszki opór stawiają. I to niegodny opór. Toż się nie godzi. Zepchnąć ich z murów, odeprzeć nieprzyjaciela! O, ci ładnie sobie stoją, rozstaw się tutaj i bombi w nich. Dobra, nasi Ashigaru powinni wygrać. Tutaj cyk, cyk, piechota liniowa rozstawiona, żeby ostrzeliwywać. Kurde, może jeszcze bardziej ich cofnij. Jeszcze bardziej ich cofnij. Rozstawcie i walcie w to, co będzie właziło na mury. Tutaj nasi przygotowani. W mieście się rozstawić. Tu zapomniałem was chyba wycofać. Sorry, mordeczki. Albo was wycofałem, tylko nie posłuchaliście rozkazu. No cóż, jest jak jest. Rozstaw ich tutaj, a wy na bitkę. Wy na bitkę z nieprzyjacielem. O kurde, oni tu jednak ważą, oni się nie zbagowali. Aaaa! Dobra, rozstawisz się tu i będziecie strzelać w to, co włazi na górę. Wy się wycofywać, panowie, wycofywać się na drugą linię, niech Ashigaru walczą. Tu wytrzymujecie, tutaj odparliście nieprzyjaciela, dobrze, pomóżcie im tu.
z tej strony. Oddacie salwę? Ty, ktoś panikuje. Wy tu nie możecie panikować, bo to jest jeden oddział Ashigaru na tą flankę. Oho, lipka. No i też ciężko walczą. Dobra, tu generała trzeba podesłać. Czy kapitana. Oddacie salwę? Nie oddacie salwy. Bij się w nich. Wy do tyłu, wycofać się, przegrupować. Uderzać z tej strony. Ci cały czas nie mogą się rozstać, żeby dobrze strzelać. Dobra, ale jaki... Bo tą flankę zmasakrujemy, rozumiesz? Generał padnie. To już powinno być G. Nawet jeżeli tu będą drobne problemy. Kurde, złapali. No tutaj ta flaneczka padnie niestety. Ale mam pomysł. Ależ mam pomysł. Rozstawcie... Nie, czekaj. Nie, ty puszuj, gdzie jest piechota liniowa. Tą piechotę liniową, rozumiesz? Rozstaw tu. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Wy musicie szybciej się przez nich przebić. I tutaj nasz o kurde, bo tu nasz generał będzie walczył. Tu się rozstawi, oni z góry będą strzelać, a wy musicie wytrzymać. Kurde, jak tutaj uderzyli tym wszystkim. A, oni generała w ogóle... Cicho! Oni generała w ogóle trzymają poza tym. Weźcie się przebijcie szybciej. Panowie! Uderzać! Nasi tam walczą. Na życie i śmierć. Toż to się nie godzi. Tu wszyscy rozbici? Wszyscy rozbici. Pysznie. Spoko, cała jednostka poległa, może polec reszta. O, generała podsunął. Oni tu będą do końca walczyć, no mam nadzieję. Tu nasz generał osobiście trzyma. Tu coś jeszcze wraca. Ci snajperzy zostaną, będą próbować ich kąsać. No musimy ten fragment murów utrzymać. Kurde, problematyczne te porty są do utrzymania. To wygląda majestatycznie, ale nie jest takie proste. To nie daje aż takiej przewagi w obronie, jakby się mogło wydawać. No niestety nasz generał może polec. Dobra, tu się wycofaliśmy w uliczkę, rozumiesz? Tu jest nasza piechota rozstawiona. Jak wróg tylko podejdzie, to piu, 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 Nie, do środka wbiegaj, tu w uliczkę się schowaj. O rany, sam wszystko muszę robić, zdegraduję was. Problem jest taki, że to troszeczkę się bagują i nie chcą się rozstawiać na tych murach. O, teraz się rozstawił, no i pysznie. Wy tutaj strzelacie, git. Możesz drugi oddział piechoty rozstawić, żeby tego wystrzelać. No i teraz tu rozumiesz z góry, z uliczki. Teraz wbiegać, żeby nie dobiegli do tamtych. Teraz atakować. Teraz atakować! Szarże odpalić. Naprzód husariał. Czemu nie strzelasz? Aaaa! Pobagowane to wszystko. Do tyłu! Teraz musisz się wycofać. No, teraz zaczęliście strzelać. Co prawda nie jesteście maksymalnie rozstawieni. Szybciej ładować te flinty. Tu z góry bombią. Pięknie to wygląda. Ci już uciekają. No, tutaj generał wroga. Nie rozumiem, czemu ta rebelia wybuchła. To była nieplanowana. Ale jak tutaj wyrżną na tych. Eliminować wszystko. Nice. Kurde, wycofali się, ale... O, zima się skończyła akurat. Myślałem, że będą mieli atryszyn. Shinobi samurajska rewolta. No to teraz wiesz? Izu port, technologie, dobra industrializacja, wiosna. A, to on te zamieszki striggerował. Dobra, jak już są bunty, to kolejne nie wybuchną, prawda? Teraz zdecydowanie cenzurka. Cenzurka 7 tur. Bardzo szybko będziemy takie łapać. Ty nic, mordziu, nie zrobisz, a my mamy armię, która się uzupełnia i która idzie stoczyć bitwę z tymi rzezimieszkami. Oj, zdecydowanie. Nasz agencina. Tu jest przejście, do Kai jest przejście. Na razie mnie interesuje Suruga Port. To jest Gujo Hayama. No i tu się ścieżki rozwidlają i to jest problem. To jest mucio problem. Musasashi na razie się trzyma tam na północy, ogień piekielny, Kozuke Filców. Płoną pola. Tu są na razie zadowoleni. Proszoguny rosną. Tego generata bym może nawet wyciągnął. Dostaniecie Ashigaru, żeby trzymać zadowolenie. I ciebie z powoli zabieramy, żeby w Musashi powołać kolejną armię. Tu jest znowu -2 zadowolenia. No pozajęczy mnie zaraz. Jak ciebie wyciągnę, proszoguny rosną. Ciebie ładuję. Jest -2, proszoguny rosną. Dodajemy Ashigaru, może się nie zbuntują. Może. Mamy 17 000 szekla bożego, proszę państwa. I w naszej stolicy budujemy miasto tradycyjne, nie. Miasto industrialne. Miasto wojskowe. Nie no, miasto industrialne. Minus 10 do kosztów budowy, przy tego taksy, wealthy, construction, modernizacja, pitu. Więcej antymodernizacji, więcej tego, zadowolenie. Budujemy. 16 000. 10 tur. O tak. Wiosna daje w ogóle +1 do zadowolenia, nie? Oni tak się buntują, jeszcze mamy te +2. Prawda, lecimy na wyższych podatkach przez chwilę, żeby docisnąć.
Ale jest git. 1200 na czysto wyciągamy z prowincji, która zarabia 4700. Nasza niewielka armia posiłkowa dogoni tych... A, żeś ich dogonił. Pościg generała. Walczycie? Walczycie. Dobijemy to, co zostało. Dobra, pysznie. Dobijemy to, co zostało i ruszymy. Czy my możemy tu toczyć bitwę? W sumie ta, jest wiosna, możemy Surugę zdobyć. To jest armia, którą oczywiście bez problemu raczej wystrzelamy. Oni chcą się bić doskonale. Myślicie, że jakbyśmy podwoili liczbę artylerii... Co ty robisz? Podwoili liczbę artylerii w naszej armii i dali dodatkowy oddział gradów, Katiusz, rozumiesz, bombienia? Czy to by było git? Powoli zaczynamy brakować miejsc. Kawalerii. Trzeba pozbyć się jeszcze tej kawalerii. Trochę samurajów do walki zwarciu musi być, bo wróg mimo wszystko jak się wbija, to ta piechota liniowa nie daje rady. Kurde, mamy strasznie słabą piechotę liniową. Te inne jednostki, frakcje jak miały piechotę liniową, to mi... Oj, co tu się stało? Dobra, ważne, żebyście nie strzelali po swoich bardziej niż po naszych. Dobra, proszę państwa. Bo on tu miał samurajów, nie? A samurajowie, z tego co pamiętam, to lubią łapać szrapneliki, nie? Nie wiem, czy to słyszeliście. Szrapnelik, pyk, samuraje. Szrapnelik, pyk, samuraje. Szkoda tylko, że oni są z tyłu. Bum, dobrze, dobrze, dobrze. Teraz katiusze będą w zasięgu. Jakby te samuraje były z przodu bardziej, to by więcej jednostek dostało. Oho, lecą. Psium, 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 bo tak trochę z tyłu spada. I te szrapneliki lekko się marnują. Możesz tu nawet walnąć? Weź jeszcze raz tego i walnij tu. O właśnie, to samuraje z tyłu dostaną. Idealnie. No i tutaj sobie sfokusować ostrzał póki co. Albo może teraz... O, ale słodziutko, dobrze. Może tu teraz walnąć? Macie jeszcze po jednym szrapnelu? To walnijcie tu, to wszyscy z tyłu dostaną. Dobra, salwa, ta kawaleria nie dojedzie. Ci nasi snajperzy nawet się nie Prawda, że nie dojedzie? Na wszelki wypadek poszli tych samurajów. To nasza piechota liniowa jest taka papierowa. To nie jest piechota liniowa z podstawki. Trzeba się tego udłużyć. Dobra, rozstawieni, przesunięci. Nice. No i wystrzeliwujemy oponenta. No teraz może baraży gdzieś tutaj w centrum. Dla zdrowotności. Jak tam katiusznicy? Nasze grady się ładują. Zaraz wróg będzie w zasięgu. O kurde! A to są łucznicy konni, dlatego ich nie widziałem. Oni wyskoczyli w EDW. O, lecą! O, dobrze, tegom chciał! Straty 2. Ale ładnie wygląda. Dobrze. Dobrze. Cicho, o to chodziło. O to chodziło. Dobra, kawaleria. Bardziej, żeby dobijać to, co ucieknie. No teraz Jariki jak wiedzie, to zaboli. Cofnij naszą piechotę liniową. Tu jest generał. Zainspiruj. Dobra, cicho. Ganbate, Ralaj. Rozumiesz? Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Kawalerią tu wjedziesz na plecki. Nice. Tu mogą być jakieś szarże samurajów, więc reszta też musi stać. Pajak ucieka. No, ale jeden oddział piechoty lekutko obił. To trzeba oddać. No i ci łucznicy. 50 ci łucznicy już ubyli. Tak sobie stoją, strzelają. Artylerią bombymy tu. Artylerią bombymy tutaj. Patrzę, czy oni na przejeździe coś dostali, nie dostali. I wjeżdżamy tu. Może jeszcze bardziej tu objedźcie nieprzyjaciela. Spiro Levi, niech będzie. Ci jakby co, asekurują flankę. Oho, nawracają. No to idealnie jeszcze raz. Dobra, wjeżdżać na tych łuczników. Wjeżdżać na tą lekką piechotę. Nie, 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 tutaj, tu. Jejciu, wszystko sam muszę robić. Dobra, tu jakieś samuraje biegną do przodu. Do przodu. Wy panowie kroczek do tyłu. Git. Tu są rozbici, tu rozbici. Nasza kawaleria wjeżdża na plecki, katiusze. O, blitz. Proszę tu skumulować ogień, bo jest duży oddział. Tu skumulować ogień. Tu można by teraz tymi kartaczami, to jest jakieś kanistrowe kartacze. Nie wiem, jak to tłumaczyć po polsku. Tylko, że to nie strzela po na... O kurde, to strzela bardziej niż po naszych. To są dosłownie kartacze. Panowie? Weto wyłącz.
Ja nie wiedział, ja nie chciał. Jest jak jest. Jest jak jest. Ja przepraszam. Nie, jak ładnie żabkują, rykoszetują od ziemi. Pa, jeszcze w naszą kawalerię te pociski trafią. Nowoczesne pole walki. Jezus, jakbyśmy na tej modyfikacji grali z Nojanem i ktoś od nas by szybko odblokował te Katiusze. O Jezus. I ten ostrze. Ale piechota liniowa nie byłaby tak mocna na tej naszej modyfikacji, jakbyśmy grali z Nojanem. Nie, nie będzie serii multi z tego. Nie, nie, ja nie mam psychy na takie rzeczy. Zobacz, jakie to są zacięte bitwy. Byśmy 2 godziny jeden pojedynek toczyli. Sir, the men are exhausted. Musimy coś teraz zrobić, aby naszą piechotę liniową wzmocnić. Albo ją zastąpić jakimś nowym rodzajem jednostek, nie wiem czy mamy taki, albo nie wiem, strzał z przyklęku wybadać czy coś, bo oni... Za dużo tracimy. Za dużo tracimy w tym, że ta piechota liniowa nie jest aż tak dobra jak powinna. To chyba oblegamy, nie? Oblegamy, bo mamy obite jednostki, one by na szturmie poginęły, a tak to i tak się uzupełniamy, więc Chillera Utopia nasz szpieg donosi, że nie ma tu żadnych jednostek, czekamy na wsparcie. Tu w Musashi w sumie powołujemy drugą armię. Generał, który jedzie, obejmie dowództwo nad tymi jednostkami, co tam zmontujemy. Tu się bronimy, pyk, pyk, pyk. No to co, skipujemy turę. Pytanie, czy byśmy zajęli tą surugę. Ja w sumie bym znowu mi zaproponował zawieszenie broni. Bo tu Suruga Port oddziela nas od Kuwany, chociaż on tak może przejść, no ale mniejsza o to. A Musashi Fields na razie... Musashi czeka, stakuje armię. Dobra, skipujemy turę. Ty no, patrz, wrócili. Dobra, no tutaj to już raczej bez większej historii na automacie. Dobyliście ich wszystkich, dobyliście. Pytanie, czy to na razie... Ale tam handel leci, to nasz. Pytanie, czy to na razie rozwiąże problemy rebelii? O, zadowoleni, widzicie? Czyli to wystarczy po prostu wyrżnąć, ukrzyżować doktrynę pana Ragorna, zastosować na rozsierdzonych i reszta będzie zadowolona. Noted. Noted. I mamy 10 000. Czy możemy coś zbudować? Pewnie nie, bo 10 000 to jest mało. 9 tur ta osada się rozbudowuje. Kurde, no minus 10 do dochodów z podatków, nie podoba mi się to, więc na razie tego nie budujemy. Możemy outskirtsy zrobić za 8700. Buduj, ta osada wytrzyma. Tu musimy income wzmacniać, tu więcej dochodu. I order plus 12, tax minus 9. Kurde, bo te podatki wyniszczają nam populację. Kurde, 8700, a na 2000 w plecy, nie? 5700. Dobra, zmniejsz na razie poziom podatków, bo... Kurde, te miasta nie rosną. Taksy obniżają, chociaż to i tak jest minimalne bogactwa regionu. Bardzo wolno tu się rozbudowują te osady. Jakie mają dodatkowych tych, chyba że mocną industrializację wprowadzimy. No dobra, podatki na razie zmniejszone, oni mocno zadowoleni. Proszoguny rosną, proszoguny 100%. Proszoguny spadają, możemy wyciągnąć jednego ziutka stąd. Proszogun jest na zerowym poziomie. Boostuj szoguny. Proszogun rośnie. Tu się buduje fabryczka, tu na razie nic się nie buduje. Mamy 1000 szekla i wiecie co zrobimy za te 1000 szekla? Zrekrutujemy agenta i wrzucimy go do tej posiłkowej armii. Taki jest plan. Szprytny plan. Zdobywamy Surugę. O, jeszcze ta armia. Możemy zrobić Sunpo jako papet. 21 000 splądru. Nie, nie plądrujemy. Pokojowa okupacja. Wakadakashakokori. Mamy duży fame. Fame wielkiego klanu. Fame wielkiego daimyo. Te bitwy mostowe, tu ustawić armię, rozumiesz, że nie przejdziesz. To są klejpizzy. Telegraf, piękna prowincja industrialno-przemysłowa, miasto... O Jezu, on tu zrobił. No mniejsza, na razie tu siedzimy, chillujemy. Dosłownie siedzimy, chillujemy. Posyłki idą. 400 szekla. Możemy tutaj zrekrutować coś? Nie możemy. Shrapshootersi. Celność 59, celność 35. Ich jest 80 mniej, większy zasięg. Ty, może na sharpshootersach zrobić trzon armii. Ich jest 80 mniej, to jest prawie połowa mniej jednostki. No ale zdecydowanie lepiej strzelają. No i są drożsi.
Szoguńska infantry. Surowiec. Szoguńska gward infantry. Budynki. Przemysły. Militarna akademia. Za 6 tur cenzurka. Dobrze. I do not wish to listen to you. Słuchaj, mordo. Politics makes for strange and sometimes Nawet mnie to nie unwelcoming bawi. counters. Nawet mnie to cholipka nie bawi. Dobra, dawaj te 1500 kaflat, handel znowu. Pogadaliśmy. Pewiem, że mogliśmy go cisnąć, ale my jeszcze nie jesteśmy gotowi. Na spokojnie. 1900 na następną turę. Dobra, skipujemy turę. Sado. Aha. Co jest? Czekaj, Sado to jest ta prowincja, daimyo, co jest na tej wysepce, nie? Na północy. W sensie po środku oni tam chyba kopalnię złota mają na podstawce czy gdzieś. No, że tak widzę, sojusznicy nasi, wasi, no ja nie wzywam. Interesujące. Oni pływają armią z flotą, ja ich widziałem gdzieś. Jak oni mi się zesantują. Bunty, rebelie. Awansował ten, trady Rojcy. Czekaj, czy my z powrotem walczymy z Edo? Nie. A Kuwana tu weszła. Kuwana walczy z Edo? Interesujące, możemy to wykorzystać. Poczekaj, bo awansował agent, to jest najważniejsze na razie. Ainzu płynie gdzieś flotą. Musimy zainwestować we flotę, ale na razie nas nie stać. Ty awansowałeś, świetnie. Co my tutaj mamy? Plus 5 do ucieczki, nie. Plus 1 do asasyństwa, szanse escape. No co za gówno. Znaczy cholipka. No dobra, może kiedyś będziesz asasynował, daj to. No i do zbijania crime'u i tego resztę. Świetnie. No i ci agenci powoli zaczynają robić dużą robotę. Dużą robotę. A jak jeszcze cenzurka wejdzie, to już w ogóle. Prawdopodobnie zaraz wejdzie tak, że będziemy mieli po jednym agencie na prowincję i oni będą zadowoleni. Tylko poczekamy, aż jeszcze te bonusy zajdą. Powinno być git, 7200. Gdzieś tu w ogóle rebelię widziałem. Tu rebelianci w Kozukę, ale to na razie poza naszym zasięgiem. Kaiza i rebelianci. Co tu się... Znaczy nie rebelianci, a... Kuwana. Kuwana walczy z Edo? Jezu, jaki to jest mun z tymi dajmiami. Kuwana, a... Kuwana walczy z Edo, okej, to jest trzecia strona konfliktu Rzezimieszek Bandyta. I to jest Kai jako duże miasto, tam są Kai Fieldsy i zaraz Edo. No dobra, my tam możemy w tamtym kierunku zmierzać, powolutku. Tą naszą zawodową, profesjonalną armią. Sobie staniemy. Ty zajmiesz miejsce w Surudze jako garnizon, na razie będziesz bronił przejścia przez te porty. Tu mi się wyszło z tego, wy cały czas musicie jako garnizon siedzieć. A ty jesteś do tej armii jako support. No i pysznie. Okej, klasyczna armia z początku. Moglibyśmy poczekać, aż Kuwana dobije to Edo. I wtedy z dwóch stron najedziemy to, co z nich pozostało. Chociaż pewnie Edo zaraz znowu nas zdradzi. Oni są po prostu uprzedzeni, tak mi się wydaje. Za 5 tur cenzurka. Skipujemy turę. Szekle na razie trzymamy na dalsze inwestycje na naszym stołecznym regionie, żeby kumulować tutaj dochód i rozwój prowincji. Shinobi legendarny najechali... Gdańsk na nowo. Kurde, no to jest Gdańsk. Nie no, musi. Gdańsk. Gdańsk V2. To Gdynia teraz powinien być. Dawaj, potrzebujemy. To są te korwety. No 4000, no. No Gdańsk, no muszę. No gdzie ten Gdańsk jest? Tutaj. No i niech będzie. Co do nas idzie? Idzie do nas z Gujagaga Hayama. Tu jest forciszcze z... Poczekaj, bo ty tu zostałeś. O, cholipka. Ty masz iść tu, a ty masz iść tu. O. Czy my chcemy ich atakować? Poczekajmy jedną turę jeszcze. Niech się uzupełniają szybko na naszych prowincjach. Oni też się uzupełniają, ale mniejsza. Ty tu sobie wytrzymasz w tym forcie. To jest chyba wyższopoziomowa forteca, więc na spokojnie będziesz to utrzymywał. Jeszcze jest flota do pomocy. Możemy najechać szlaki handlowe czyjeś. A daj, plądruj, zawsze jakiś szekielek wpadnie. No i mamy 9000. Kurde, mieliśmy inwestować. To jeszcze jedną, które musimy poczekać z inwestycjami.
Możemy nowe stanowisko nadać. +1 do dochodów ze wszystkich prowincji. Znaczy do rozwoju, +3 do taksów, gdzie ten ziomek sobie przesiaduje. No dobra, daj to. Zawsze jakieś stanowisko. Okularki dostaniesz. Bo ty jesteś potencjalnym dziedzicem, to jest żbiczek nowy. No i na razie skypujemy turę. Chłop, co nas atakuje? No dobrze. Dużo Ashigaru. Generał. Troszeczkę piechoty liniowej. Pytanie, jak wygląda to zamczysko? My mamy tylko 2 oddziały piechoty liniowej strzelców. Kaci łucznicy. Dodatkowi łucznicy, dodatkowy oddział garnizonowy strzelców. Ty, co to jest? Jakaś nowa jednostka. Matchlock Light Samurai. To są jacyś strzelcy z flintami, samopałami domowymi. No dobrze, proszę państwa, zaczynamy. Klasyczny zameczek, ale dwupoziomowy. Wieżyczki mamy wyposażone w już jakieś tam działa strzelców, czy nie wiem, co oni tam będą robić. A rozpocznij bitwę i wróg go atakuje głównie z tej strony i tej strony, czyli to podejście jest puste. Okej, mamy więcej strzelców niż nawet byśmy potrzebowali. Na górnym zamku maksymalnie rozciągnięci i już nie było gdzie tych ustawić, ale to dobrze. Będziemy się bronić w ten sposób. Tu rozstaw tych pyk, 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 pyk. Łucznicy niech tutaj staną jako dodatkowe wsparcie ogniowe. Was na razie wycofaj. I z tej strony atakują, ale to jest niewielkie podejście, więc powinniście sobie poradzić. Dodatkowi łucznicy tutaj, aby strzelać po oponencie. No i wy w sumie nie będziecie mieli co na razie robić. Zwłaszcza ten oddział. Oddział kacze z jary. No nie ma gdzie was stawić, tam chyba nie dobiegniecie. Tu wszystkie sloty zajęte do strzelania. Na razie stójcie, będziemy ewentualnie wami rotować. No, zaczynamy, proszę państwa, zaczynamy. To jest Gwajak Hayama, nie? To jest chyba Gwajak Hayama. Czy ty podjechałeś i siadasz z tych koni? Tak, siadasz z tych koni. No, strzelacie panowie? Powinniście mieć ich tam już w zasięgu czy coś. Ta wieżyczka też już powinna ładnie strzelać po... Tutaj po tym. Strzelajcie sobie. Pyk. Ta wieżyczka jeszcze nie ma nic w zasięgu. Chociaż on tak wolno podchodzi, że jakbyśmy chcieli zrotować, to już byśmy zdążyli. No, poszły teraz salwy. Dobrze, tego bym chciał. Chodźcie w sumie tu na dół, pomożecie gdzieś tam, będziecie flankować, kręcić. Dobra, idą salwy, dobrze. Tu pełne te, może nawet nie dobiegną? The enemy has uncovered the hidden units. O, łucznicy. Dobrze, tego bym chciał. Po jego piechocie. Od przodu, od góry. Ostrzał. Prawda, te strzały idealnie przed nimi lądują, nie wiem jak wy to celujecie. Na pierwszą linię ewidentnie próbujecie celować tylko. Dobra, jak tutaj to wygląda? Wróg zmasakrowany. Trzymać linię nawet w ten sposób. Bo tutaj oddział... Gdzie wy jesteście? Wy tutaj staniecie o tak w ten sposób i będziecie ich jeszcze asekurować ostrzałem. Good. Wy staniecie powiedzmy coś takiego. Może nawet jeden oddział na razie. Dobra, i wy staniecie tutaj pyk, żeby asekurować ostrzałem. No i pysznie. A tutaj 4 oddziały łuczników, to co wbiega z tej strony jest pyk, pyk, pyk bombione. Bardzo ładna, dosłownie aż poradnikowa bitwa, jak wykorzystywać te ukształtowania tych fortów wielopoziomowych, że strzelcy u góry zawsze, piechota tak, żeby jeszcze robić okienko, żeby ci z tyłu mogli strzelać. Warto wykorzystywać, bo mamy więcej strzelców niż miejsc na tych murach, więc można właśnie ich tak tutaj upychać, żeby strzelali. Tu mi włażą na mury, kurde, mieliście ich zatrzymać. A myślę, że spanikują, bo jeszcze łucznicy są z tyłu, ta piechota liniowa sobie powinna na spokojnie poradzić. Stańcie w ten sposób, żeby im jeszcze bardziej odsłonić. No i mamy gigantyczną liczbę jednostek, które mogą jeszcze na drugą, trzecią linię nawet wspierać. A strzały siadły tutaj na tych samurajów, co się... A, bo to są konni łucznicy.
Siup, jaka masakracja. Słodziutko, lubię tak. Proszę Państwa, inspiracja, przegrupowanie, ganbate i ci Ashigaru wytrzymają napór elitarnych sił nieprzyjaciela. Co prawda są wspierani ostrzałem, ale pięknie stoją i robią zadymę. Tu już wszyscy wybyci? Wszyscy wybyci. Ci Kachi z Yari mogą tutaj podejść, jak coś będzie się ładować. A wy sobie jako rezerwa chillować na razie. A, i ten generał ma... Nie, ten generał nie ma. Kurde, ale ta dodatkowa amunicja na łuczników by się przydała, bo łucznikom szybko strzały się kończą. Tutaj wszyscy zmasakrowani? Pysznie. No to piechota może wracać na swoje stanowisko na murach. No i główne jego siły dobiegły. Atakuje mur. A, tutaj też wrócił. Dobra, to cofnij jeszcze raz tych Kachi z Yari. Nasi Ashigaru się tym zajmą. Atakuje tutaj. Cofnęliśmy troszeczkę piechotę liniową. Tu jeszcze mieliśmy oddział Ashigaru. Samuraje jako żelazna rezerwa sobie stali i czekali. Wróg przyszedł. 2 oddziały piechoty liniowej będą sobie bezpardonowo bombić. Jeszcze łucznicy z tyłu. Generał z tyłu. No dosłownie wszystko, czego potrzebujemy, aby zmasakrować nieprzyjaciela. No ale cofnijcie się, dajcie wejść przyjacielowi. Wszystkich wycofuję, żeby wróg tutaj sobie wchodził. Pyk z 2 stron, jeszcze łucznicy górą walą. Jeszcze generałowie się ustawili i z rewolweru sobie fragują. Porąbane. Tutaj Kachi pięknie asekurują naszych Ashigaru, którzy w sumie mogą w końcu ulec. Dlatego możemy posłać drugi oddział Ashigaru. Ty, jak chłop mi towera zajmuje? O kurde, ty, oni tędy weszli. A bo oni uciekają i przypadkiem wleźli. Ty, i tu na plecach się desantowali. Co jest? A jak ty żeś tędy przelazł? Karypelku. Sir, the men are exhausted. O, już uciekasz. No chodź się pobawić. It is close, sir. Chłop stoi, strzela tam sobie, nagle patrzy, obraca się z tyłu, coś tam krzyczy o tego, wrzeszczy. Obraca się, piw-paw z rewolweru. A, po robocie. Heroiczne zwycięstwo, czy ja wiem? Czy ja wiem? No cóż, jest jak jest. Pytanie, czy robimy kontrofensywę, bo ta armia czekała na uzupełnienie nowej piechoty liniowej, jako wsparcie. Jakieś śmieszne straty ponieśliśmy. Nie, niech oni tutaj siedzą w tym forcie, fajnie blokują przejście, a my się zajmiemy na razie północą. Trzeba liczyć, nie wiem, jeszcze za 2 tury Edo znowu pewnie nas zaatakuje. Shinobi wykrytym, szlaki zablokowane, ale póki co jest dobrze. Ainzu płynie. Pytanie, gdzie oni płyną? To są nasi dobrzy sojusznicy. W sumie tym Danzysiem podpłyń bliżej. Stań tu na razie, pyk sobie. Może ostrzał brzegu czy coś uskutecznimy, jeżeli chodzi o pozycję nieprzyjaciela. Edo w pokoju. Kurde, może zdradzić teraz, my to Edo zdradzimy. Dobra, mnie interesują na razie szekle. Tu są znowu rozsierdzeni. Coś się zbudowało i jest, rozumiesz, -2 do zadowolenia i oni tutaj będą się buntować i w ogóle problemy i ubóstwo. Tu jest +4. Zrobimy tak. Daj tego doświadczonego agencinę. Szoguny rosną. Wrzuć tutaj. Jest -1 i szoguny rosną. Tu jest +5 i szoguny rosną. To daj jeszcze raz tego agenta. -1. Dobra, ale to się uspokoi. Nie będzie rzeczy rebelii. I szoguny spadają. To wyjmiemy jednego żbiczka. Które szoguny dalej spadają. Tu jest 100% i 5 tego. Wrzuć drugiego żbiczka. Dobra, szoguny rosną +4. Szogun spada. Dobra, mniejsza. Budujemy, proszę państwa, miasto przemysłowe. Ależ tak Kazuo Fieldsy będą generować inkomu. Tu jest ten specjalny zachodni budynek plantacji. Industrialne miasto. Jeszcze klej pizzy będzie można postawić. Coś pięknego, jeżeli chodzi o poziom szekielków. Ci są jak rozsierdzieni. 100% krajmu. Well. Kto by się spodziewał? Za 3 tury cenzurka. Pysznie. A nasza armia, powiedzmy, że jest gotowa. Ty mówisz, że my przegramy? Mordo. Ja tu mogę siedzieć cię oblegać.
Jak do nas wyjdziesz, to cię bum, bum, bum. Patrz jak ta artyleria szybko awansowała. Nice. Trzymaj oblężenie. Daj tego agenta, pokaż tam na północy, nic złego się nie dzieje. Dzień dobry! Co to za ile kawalerii? No jeżeli to na nas ruszy, to trzeba będzie się cofnąć. Co prawda to jest Gudja Hayama, a to jest Kuwana, więc to są inne frakcje. Ale dobrze, dobrze. Mamy to, co chcieliśmy. Proszę Państwa, ale myślę, że to jest idealny moment, aby nie tylko wlecieć z znajomym Polsatu, ale zakończyć ten sezon. Pierwszy sezon sagi szoguńskiej myślę, że możemy uznać za zakończony. Na Shogun 2 Zmierzch Samurajów z modyfikacją Master of Disaster. Nie pamiętam nazwy tego moda. Bo dużo odcinków wyszło. To jest długa kampania, nie wiem ile to jest tur. Możemy sobie zobaczyć, ile my już tur rozegraliśmy. To jest tura 81, więc to jest idealny moment, żeby nie przedłużać tej serii, żeby nie zamulić, zrobić sobie przerwę i za jakiś czas wrócić, jeżeli będziecie chcieli. Bo modyfikacja fajna i tak czy siak będziemy do niej wracać. Ja już widzę potencjał na niezliczoną liczbę serii na tym modzie, zwłaszcza, że już na przyszłość będziemy lepiej ogarniać te wszystkie mechaniczki, a może poznamy nowe, bo pewnie dużo rzeczy jeszcze nieodkrytych. Z naszego malutkiego klaniku, z naszego takiego dajmisia małego, dajmisia, stworzyliśmy potężny klan na południowo-wschodnim wybrzeżu Japonii, liczący się w głównej walce. Kontrolujemy obecnie prowincji 19, tych wszystkich mniejszych i większych. Mamy w miarę stabilną ekonomię. No cały czas jest problem z tymi krajmami i antymodernizacją, ale dlatego, że mocno ciśniemy w przemysł. Cenzurka pewnie to jakoś tam wspomoże, zwłaszcza, że agenci też już ładnie poawansowali. No i mamy w miarę tam powiedzmy domknięty rozdział zdobywania tego obszaru, więc to można fajnie zamknąć w pierwszym sezonie. No i drugi sezon już jako taka wojna w głębi Japonii, idziemy w kierunku już tego Yamashiro, czyli dawnego Kyoto. To jest warunkiem zwycięstwa. Mam nadzieję, że seria Wam się podobała. Dziękuję wszystkim, którzy oglądali wszystkie odcinki z tej serii. Przypominam, że można dawać propozycje pod filmem, jak i w komentarzach, znaczy w propozycjach na Discordzie odnośnie kolejnych serii, modów, pomysłów na gameplay. Zajączek mile takie komentarze czyta i aprobuje. Dużo serii powstało dzięki widzom. Dzięki po prostu waszej aktywności. Także proszę Państwa, dziękuję bardzo serdecznie, trzymajcie się i do następnego. Cześć, cześć.